Radoslav Lukić rođen je 1960. godine u selu nadomak Kuršumlije. Svoj monaški put započeo je u manastiru Crna Reka 1995. godine, odakle je kao iskušenik nakon 2 godine premešten ovde, u manastir Svetih Arhangela kod Prizrena, zadužbinu cara Dušana, koji je još uvijek bio u obnovi. Zamonašen je 1998. godine i to je bilo prvo monašenje u manastiru nakon 550 godina. Dobio je ime Hariton. Za vreme rata na Kosovu revnosno i posvećeno je obavljao svoje poslušanje. Kada su se srpske vojske i policija povukle, on nije želeo da napusti svoj manastir. Ostao u njemu. Nakon ulaska nemačkih snaga KFOR-a u Prizren, od njihovih ruku stradala su 2 Srbina. Telo jednog od njih preuzeo je otac Hariton. Nakon toga, teroristi UČK su kidnapovali oca Haritona 15. juna 1999. godine na očigled nemačkih vojnika KFOR-a koji nisu preduzeli ništa da ovaj zločin spreče. Otac Hariton je odveden na mesto mučeništva i stradanja. Nakon više od godinu dana traganja, njegovo izmasakrirano i obezglavljeno telo pronađeno je 8. avgusta 2000. godine u neobeleženoj grobnici ovde na prizrenskom groblju Tusus. Odsečena mu je glava oštrim predmetom, polomljena kičma i rebra, kao i kosti leve ruke, a nedostaje i nekoliko kičmenih pršljenova. Njegovo telo je nađeno u monaškoj mantiji i džemperu, u kome su se nalazili njegova brojanica i lična karta. Nakon masakra koji je nad mučenikom izvršen, odsečena mu je glava, koja nikad nije pronađena. Sveti prepodobni mučeniče Haritone Prizrenski, moli Boga za nas.